India tum Sri Lanka fan paremponsi Asia Cup kachipa haipong. Asia Cup ke dam tang pai ni phai thom ke bra siar ni pen pangcheng ponsi chitini phai kre trok siar ni mesen pen pajipong. Lasolong kado kawe tim trokang bong pathu ponsi India la pen Sri Lanka der angdung ki tiang dengalong chipale du. Lason se chitini phai kre trok siar ni ar Premadasa International Cricket Stadium Colombo Sri Lanka long India la pen Sri Lanka angbong angdung ki ti pathu ponlu. Lasolong tim India tum ke pathu ke me par pega jok Sri Lanka tum 15.2 over along 10 wicket chipadam pen 50 run anse chipalong dun unchotlu. Puthot tim India tum 6.1 over along 51 runs chipalong ponsi 10 wicket pen chipai ponsi Asia Cup surihindra inkora ke thomke hayanong e chipalong ponlu. Lasolong player of the tournament anong e Kuldeep Yadav la pen player of the match anong e Mohammad Siraj fan pajir ponsi pathu pajir pon. News Desk report Malong News. Tum kelang bom lagi Malong News 24/7 ham phang farman klar da kabirta.